Ladies and gentlemen, welcome to another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังงอสวัสดีค่ะทุกคน Hello, welcome back. Let me see, let me check. Okay, all is good, hopefully. So for every episode of English Chit Chat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. Welcome back. Hello there. สวัสดีค่ะฟอนต์ภาษาไทยวันนี้เราจะแปลกๆนิดนึง I don't know why StreamYard what's going on with you so bear with it คุณทักกี้ hello คุณบีวีสวัสดีค่ะคุณกัปตันคุณดุรงฤทธิ์ hello everyone hello คุณ amnesia hello คุณเยาวลักษณ์ hello คุณneoni right neoni hello ครูคณะ hello there คุณเนฮาลิซา right I don't know but hi คุณทีน่า hi คุณธีรพัฒน์สวัสดีค่ะ hello Great to you guys, seeing you guys again. So, how has it been for you guys? How has it been for you guys? It's been a very long day, guys. So please bear with me and my malfunction for today. Anyway, so let's start by talking and then we're going to get to read something very interesting today, which I think you guys get to experience a lot. So my question for you today, let's start using English. Are you ready? My question today is, what's the biggest decision you have to make or you had to make in the past, right? What's the biggest decision, most difficult decision you had to make? It can be buying a new house, studying abroad, quitting a job, breaking up with your boyfriend, girlfriend, getting married, having kids. What's the biggest decision you ever had to make? Tell me. สวยค่ะครูวันนี้แล้ววันอื่นไม่สวยเหรอคะเสียใจนะคะเนี่ย Oh, I like this. Ooh, คุณพัฒน์ Do you know that on a scale of 1 to 10, you are a 9 and am the one you need? I thought I'm a 10. I should be a 10 out of 10, right? That's a definition of perfection. Good one. Okay, the biggest decision you ever had to make. Okay, getting married. So you are already married, right? Resign the job or quit the job, right? That's that's really big. Sarah said choosing a career path. Absolutely. คุณธีรพัฒน์บอกว่า tell my mom about my girlfriend. Okay. That's intimidating. Okay. Sleep or eat because it's really hard to choose. I think that makes sense. Okay. All right. Choosing university. Interesting. Moving to another country. Okay. For sure. Whether or not to move, right? Whether or not to move to another country. Read research paper. Is that a decision you have to make?
Okay, I want to go on a diet, but it's so hard. Okay, that's a big decision. Okay. All right. Very interesting. You guys always have very interesting answers. Okay, so what we're going to talk about today, you probably already see from the title. I just noticed that my hair is really messy today. ผมทุเรศมากเลยวันนี้ Okay, all right. So what we're going to talk about today is called decision fatigue. Decision fatigue. Another question I have for you. Have you heard of the term or the word decision fatigue? Yes or no? If you have heard it, type yes. If you never heard it before, type no. เคยได้ยินคำว่า decision fatigue ไหมคะ Yes or no? Let me know. We're going to do a little bit of like a sound check survey. Have you ever heard of decision fatigue? Yes or no? No. Okay. No. Love it. So that I have something to talk about today. ถ้าทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะก็ไม่รู้จะสอนแล้วนะวันนี้ Okay. Amnesia บอกว่า my biggest decision was deciding whether or not to do my homework. Homework on Netflix. Very difficult decision. No. Yes. No. Okay. Very interesting. So we have, I would say the majority of you guys haven't heard of it yet. That's good because that means I have something to talk about. Okay, so we are going to read this article for, what's it from? I think the Washington Post. Yeah, we're going to read this article together. Let me show you real quick. All right, so this is an article from the Washington Post. I'm going to put the link down below, so if you want to go read it, you can. So this is called Decision Fatigue, Why It's So Hard to Make Up Your Mind These Days. Make up your mind คือเหมือนแบบตัดสินใจหรือตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเนาะ and how to make it easier ทำไมมันยากเหลือเกินที่จะเหมือนตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วจะทำยังไงให้มันง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ So let's see first, what is decision fatigue? What is decision fatigue? So this is what it says. Whoa. Okay. From the moment we wake up each day, we're faced with a continuous stream of choices. ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มลืมตาเลยแต่ละวันเนี่ยเรามีเรื่องที่เราต้องตัดสินใจมี choice ทางเลือกเนี่ยเยอะมาก many a minor บางอันมันก็เป็นการตัดสินใจเล็กๆ which route to take to work วันนี้จะขับรถไปทางไหนขึ้นทางด่วนดีไหมเนาะ others are major บางอันก็ใหญ่มากๆ whether to accept a new job and they all add up means more and more when there are too many options we tend to feel overwhelmed anxious stressed or otherwise out of sorts. Yeah. So there are a lot of things to decide, right? This is decision fatigue, a state of mental overload that can impede our ability to make additional decision. ลองทวนกันอีกนิดนึงนะคะ So decision fatigue essentially is the state of mental overload คืออะไรมันล้นเนาะมันมีอะไรที่อยู่ในหัวเนี่ยที่มันล้น that can impede is kind of like makes it harder impede is make it harder yeah impede ก็คือทำให้มันยากขัดขวางกีดขวางหรือทำให้มันยากขึ้น our ability to make an additional decisions ที่ทำให้ความสามารถในการที่เราจะตัดสินใจมากไปกว่านี้มันแย่ลงมันน้อยลง so tell me you guys have you ever experienced something like this where you feel like you are so tired of having to make decision have you ever felt that if you felt that can you type me ฉันเองฉันเป็นพอนี่ก็เป็นเหมือนกันนะคะ that's why I read about this okay while seeing who experiences I'm gonna continue reading ถ้าใครเป็นพิมพ์มีมาหน่อยนะคะ so I get to know that I'm not alone in this world okay so
even if you've never heard of decision fatigue you have probably experienced it ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยได้ยินมันมาก่อนแต่ว่าเราคงเคยที่จะได้มีประสบการณ์ที่จะมี decision fatigue หรือความอ่อนล้าความเหนื่อยล้านักแปลให้ดีกว่ามันคือความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจเยอะๆๆๆหลายเรื่องมีเรื่องต้องตัดสินใจอ่อนล้าเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจมีเรื่องต้องตัดสินใจเยอะเรื่องยิ่งซับซ้อนเท่าไหร่เรื่องยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้ามากขึ้นเท่านั้นเพราะมันใช้ mental power it uses a lot of mental power right oh I really don't like the font today anyway so and this is already a lot but the pandemic the COVID situation actually makes it harder yeah there's no aspect of the pandemic that has not thrown decisions that we haven't had to make before yeah so there's this like they say that things that used to require no thought or an effort now require a lot of planning in the COVID world so much is uncertain เนาะในช่วงโควิดแบบนี้มันมีเรื่องที่มันแบบไม่แน่นอนเดี๋ยวจะออกได้ไหมเดี๋ยวจะล็อกดาวน์ไหมแล้วฉันจะไปยังไงแล้วธุรกิจนู่นนี่นั่น so we haven't had practice making decisions under these circumstances เนาะในช่วงเวลาที่มันมีความไม่แน่นอนเยอะขนาดนี้เราต้องตัดสินใจยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่ right for example many of us wonder every single day is it safe to go on like let's say athletic event sports event eat indoors or at a restaurant should we get together with friends or have people over is it okay to travel to the gym or blah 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 so all these things we have to always like decide ไปดีปะวะออกไปกินข้าวดีปะวะหรือว่ากินข้าวที่บ้านดีกว่าเฮ้ยเพื่อนมาบ้านมันจะเป็นปะวะให้ต้องตรวจ ATK ปะ all these things that we have to decide more than usual right so and also furthermore the information we need to make decision keeps changingเนาะคือเราต้องเอาข้อมูลใหม่เพื่อมาตัดสินใจเรื่องใหม่ๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่หมดเลย yeah and with the pandemic some decisions are fraught with some level of risk which can lead to anxiety and which can impair our ability to take in information make decisions right fraud แปลว่าเต็มไปด้วยfraud this word is actually it means filled withเนาะก็คือเต็มไปด้วยมันเต็มไปด้วยความเสี่ยงเฮ้ยเราจะไปที่นี่ดีปะวะแต่คนที่นี่จะเยอะนะ is it risky to be in this place or to do this thing during the pandemic right so what they say is that the more complicated the decision is the more it wears you out ยิ่งการตัดสินใจนั้นมันยิ่งซับซ้อนซ่อนเงื่อนแค่ไหนมันก็ยิ่งทำให้ wears you out มันคือการทำให้แบบเหมือนเรายิ่งเหนื่อยขึ้นไปรู้สึกอ่อนล้าเหนื่อยล้ามากขึ้นไปเท่านั้นนะคะ so decision fatigue is more than just a feeling มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะit's something that affects the brain it comes from the change in the brain function it stems in part from changes in brain function เนาะมันมีผลกับการทำงานซึ่งมันมาจากการทำงานของสมองที่มันต้องใช้พลังงานเยอะกว่านะคะ so the question is how do we do it better how do we not get decision fatigue how to avoid decision fatigue right so they show I think 5 or 6 techniques so let's see together tip number 1 to not be tired from having to make decisions all the time and in turn make bad decisions number 1 very very important thing is to put sleep on your side or to prioritize your sleep เนาะsimple yet effective เขาพูดว่าอย่างนี้ค่ะ sleep is tremendously let me show okay sorry where is it okay sleep นี่คือตัวอย่างของคนที่ lack of sleep sleep is tremendously important for willpower and decision making quality sleep matter more than the quantity of sleep so it doesn't really matter how many hours I mean it matters
but the quality of sleep, whether you have a good deep sleep, matters more. Decision fatigue tends to accumulate over day. Accumulate คืออะไรคะมันสะสมเนาะ over day เพราะฉะนั้นการที่เราต้องตัดสินใจเรื่องเนี่ยมันบางทีบางเรื่องมันไม่ได้จบในวันเดียวตัดสินใจแล้วจบมันค่อยๆสะสม so sleep restores energy so you are better able to face things. It's not that those things are better in the morning, it's that you are better. ไม่ใช่ว่าเรานอนแล้วพรุ่งนี้ทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่ว่าการที่เรานอนมันทำให้เรามี energy มากขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะได้พร้อมในการตัดสินใจมากยิ่งขึ้น so that is number one คืออะไรคะ put sleep on your side don't forget to sleep I'm telling myself that okay tip number 2 is make some choices automatic เขาบอกว่ามีคนสำเร็จแล้วเขาบอกว่า Mark Zuckerberg ใส่ชุดเดียวกันทุกวัน you know he wears the same t-shirt or something like that or some CEO they don't have to decide on the little things on what to wear on what to eat all these things so that they have more mental power to decide on the bigger matters what I really like is that like for me I don't have to decide what I'm gonna eat for today that's the most wonderful thing so if there's some choices in your life that can be made automatic เนาะถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันเป็นเรื่องในชีวิตของเราที่มันสามารถเป็นออโตเมติกได้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิดว่าทำไงดีอ่ะไปทางไหนดีอ่ะกินอะไรดีอ่ะ all these things it would reduce the decision making process that you have to make let's read together people make thousands of decisions okay thousands of decisions each day yeah so the trick is to automate a lot about your life so you don't have to make so many decisions ถ้าอะไรที่มันทำอัตโนมัติได้มันตัดสินอัตโนมัติได้แล้วเราไม่ต้อง make decision เรื่องนี้บ่อยๆก็คือเหมือนลดเรื่องที่จะต้องตัดสินใจลงนะคะ Some easy ways to do this when you go grocery shopping or order grocery delivery use a master list that has a same staples and buy the same brands each time. If you like having oatmeal for breakfast, stick with it on a daily basis. And if you're trying to exercise regularly, dedicate a consistent chunk of time for it every day. ก็คือเหมือนมีอะไรที่มันอัตโนมัติกำหนดได้เลยก็กำหนดไว้เราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบโอ้ยอันนี้ยังไงดีซื้อยี่ห้อไหนดีเป็นยังไงรายละเอียด all these things unless it's something that you want to make a decision, right? Okay, tip number 3 is no wait tip number 3 is give your expectation no not this one ow okay enlist พูดเองแก้เองเนาะ a choice advisor มีผู้แนะนำการตัดสินใจ I think that's probably the word. So they say when it comes to making an important or particularly challenging decisions, it helps not to be in it alone. It helps not to be in it alone. Yeah. So what they say is that if you can ask someone you trust who cares about you to check your thinking, it can be helpful to share your uncertainty and anxiety about which way to go on the matter and to get to another perspective and opinion. It also may help you to review the pros and cons together. Yeah. มีใครไหมที่ถ้าเกิดสมมติว่า is there anybody in your life that you can talk to that can advise or listen to you or help you decide who is that person for you มีใครไหมในชีวิตเราที่แบบว่าถ้าเราตัดสินใจอะไรไม่ได้เราจะไปถามคนเนี้ย anybody your friend your husband your wife your mom your parents your teacher who is it let me know Sarah said sleep is your superpower absolutely yes I agree with you it's hard to make decision friends okay friends พี่ซินดี้บอกว่า friends คุณสริญญาบอกว่า my mom it's my mom too
because I'm very like reluctant and hesitant, so I usually have a lot of people to go to when I'm like stuck. Yeah. All right. Perfect. Okay, now let's continue. Tip number tip number 3 number 4 เนี่ย lack of sleep มันจะทำให้เป็นแบบนี้นะคะทุกคน give your expectations a reality check เคยได้ยินคำนี้ไหมคำนี้น่าสนใจมากเลย give your expectation a reality check reality check reality check คืออะไร reality check is that am I being in my head and overthink things or if this is real so remind yourself that good enough is almost always good enough yeah so if you need a new mobile phone or TV it doesn't have to be the best model out there เหมือนโดนด่าอยู่เลยอะทำไมเหมือนอาร์ติเคิลนี้มันด่าเรา so don't cast too wide a net when considering the options remember too most decisions are not going to be 100% irrevocable or going to determine the path of our lives. If you're not happy with the results, you can often choose to change course. ถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆบางทีเราคิดเยอะ we think a lot like oh I'm gonna buy this thing I'm gonna buy should I buy the AirPods or should I buy this brand or should I buy this band I'm the kind of person if I'm gonna buy one thing it doesn't matter if it's 100 baht 500 baht or 30,000 baht I'm gonna research like hell. I'm gonna be like, let's see what other models out there. I need to see all the brands, all the options before I choose. And sometimes it doesn't have to be like that. There's no perfect option. There's no perfect answer. And what they say is that sometimes if it doesn't work, if you choose it and it doesn't work, you can always cancel it. You can always change it. So that's what reality check is. Yeah. So sometimes you expect that you want to make the best decision, but most of the time, if you make the wrong decision, it doesn't really matter too much unless it's really, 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 really important. Then you probably take a lot of time and energy into considering it. Yeah. Okay. Next thing is to pace yourself. Pace แปลว่าอะไรคะ Pace แปลว่าอะไรทุกคนมีโอ้ย my mom เยอะมากเลย Yes, me too, my mom too. Okay. Pace is how fast you go เนาะคือความเร็วนะคะว่าเร็วหรือช้ามากแค่ไหน Pace yourself is kind of like see how fast you go I think so let's see นี่ลองอ่านแบบนี้เฮ้ยอันนี้เท่อะเฮ้ยไม่เคยลองแบบนี้เลยโอเคลองดู Okay when you make one decision after another it's easy to end up with cognitive fatigue เนี่ยพอเวลาที่เราตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดสินใจอีกแล้วแล้วเราก็ตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจอีกแล้วมันทำให้แบบเหมือนสมองของเรามันก็ทำงานหนักมันก็อ่อนล้า That's why it's important to give yourself time to rest and recover throughout the day and break up activities so you're not mentally on all the time เนาะก็ต้องให้เวลากับตัวเองที่จะมีจุดที่เราได้พักแล้วก็ได้ฟื้นฟูตัวเองในแต่ละวันด้วยในช่วงวันด้วยเนอะแล้วก็ค่อยๆแบ่ง activity กิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่เหมือนกับหูใจแล้วก็หัวของเรามันเหมือนแบบตลอดเวลาเนี่ย Last but not least is to tune into how you are feeling. Tune into how you're feeling. What does that mean? Be alert to signs of decision fatigue and act accordingly. If you have had a demanding day that was filled with a lot of decisions, put off making another one if you can. If things that wouldn't normally faze you start bothering you, consider that a sign that you may not be in the optimal state of mind to make a major decisions. People may not realize that they are experiencing decision fatigue. It's something to watch out for. บางทีเราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังรู้สึกแบบอ่อนล้าเรากำลังรู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วพอเวลาเรารู้สึกเหนื่อยล้ามากๆเราก็จะตัดสินใจได้ไม่ดีเท่าไหร่ยังไม่ได้อยู่ในสภาพที่เราจะตัดสินใจอะไรได้ดีเพราะฉะนั้นพอมันเริ่มมี signs so if there are some signs that show up that you are tired cognitively then you might want to take some time out
Okay, so far so good. So if you want to read this article, the link is down below แล้วก็ถ้าใน YouTube เดี๋ยวนะตามไปเปะให้นะคะ All right. Okay, now it's time to talk, ladies and gentlemen. Discussion time. What do you do when you can't decide what to do? What do you do when you can't decide what to do? Should I go for this or should I go for this? Should I quit my job or should I not quit my job? Should I change my career path or not? Do I buy this color or that color? Should I eat ข้าวมันไก่ or ข้าวขาหมู Should I get married and have kids? Should I blah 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 whatever it is มาเตรียมพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วเขียนมาแล้วคุยกัน Let's talk in English. So what do you do when you can't decide what to do? What for whatever things that is, whatever decision that is. Personally, I would say I would go to, the advice that they said, have the decision advisor. I usually, because I'm not confident, not confident about anything at all. So I usually question myself. I doubt myself all the time. Is that something you should be proud of? So what I do is I trust that if I talk to other people, the people that know me and understand what I want and what I need, and who I am, I would usually get some new ideas or perspective from people. So I usually talk to number one is definitely my mom because not because she's like the best in everything, but because she knows me best, right? So I usually go to my mom for advice on many things. And if let's say that if my mom probably doesn't know about this thing, she would ask me to ask other people. She would be like, why don't you ask this person? Yeah. And then I would go to my friends. I would go to PP or people with more experience in certain areas. Like for example, we just bought a TV. My house, we never really had a TV before. So we just bought a TV. Before buying that, I usually did a lot. I did a lot of research. Yeah, I did a lot of research like what is the best thing? I watch all these reviews and I ask people that probably have information in that area. What about you guys? What do you do when you can't decide what to do? พี่ซินดี้บอกว่า instinct สัญชาตญาณinstinct คุณ wrestler of Konoha random when I can't decide okay like จำจี้มะเขือเปาะแปะกะทอหน้าแว่น like that just randomized choice okay I ask my friends for their opinion very interesting usually it's a good thing whether or not you take their advice but it's good to have different perspectives and decide what to do take some rest and discuss with a person I truly trust my twin brother that's very interesting คุณเซียใช่ไหมคะbecause if you make decisions or like quick decisions sometimes you make not the best decision right I do head or tails okay that's cool หัวเขาเรียกอะไรนะหัวหรือก้อยใช่ไหมหัวหรือก้อยตีเหรียญคุณผิงฝานใช่ไหมคะ go outside and take a walk get the mental clarity คุณ Taki said check pros and cons if check pros and cons and I can't decide I will randomly okay that's what I do when I can't do the exam I'll be like ทานข้อนี้ละกัน yeah okay interesting check pros and cons ดูข้อดีข้อเสียเนาะSarah I identify the level of their needs and very interesting do you want to elaborate a little bit more the level of needs versus for like buying stuff is it like for apply for like the case of buying stuff
Like, do I need it or do I want it? Is that for buying stuff or for other things as well? Hello, I'm from Laos. I'm very happy to join your English course. Hi, welcome. Great to have you with us. Okay. คุณเบลล่าคุณเบลล่า said, if I can't decide on hard decisions, then I would pray. Oh, if the decisions were easy to make, I would seek for an advisor. But if the decisions were as easy as deciding on what I want to eat, then I would ask my boyfriend. Oh, okay, I see. All right. What if you don't have a boyfriend? Okay, I always ask my mom. Okay. Take my time and wait for my feeling had changed. Or take my time and observe your feeling, right? Observe your feelings, right? ก็ดูว่าเรารู้สึกยังไง interesting. คุณไพโรจน์ Let's pros and cons of each choices and rate it as points. Which choice gets the most points, I go for it. Oh, very strategic. Very interesting. I should take this. Ding, ding. Okay. Oh, I used to do that. I used to do like 2 columns kind of thing. Like, why should I do this or why I should not do this and list them out. Sometimes it's not really the things that I wrote out, but the things that I get to think more because I get to wrote out. I get to write it out. Does it make sense? คือการเขียนลงมาหรือการพูดออกมาหรือพูดกับคนอื่นบางทีจริงๆเขาไม่ได้ช่วยตัดสินใจอะไรให้เรานะแต่ว่าเหมือนพอได้ทบทวนความคิดตัวเองบางทีก็คิดอะไรออก right just let it be ก็ปล่อยผ่านไปเลยปล่อยซื้อ let it be to next time. What if you have to decide? What if you have to decide? คุณสริญญา I will ask my sister. I ask my sister. คุณแท็กกี้ will ask some people in พันทิป okay. Get some rest and come back to decide. That's a good thing. Sometimes we make a rush decisions. จบไป. It's better to have enough rest and enough mental clarity to make a good decision, right? I also pause when the thing when I cannot decide. Very interesting. คุณ KP. In my opinion, when I have problems, I often ask my friends' opinion or family for to receive or to get the best solution. To get the best solution. Very interesting. Very interesting. Okay. Yeah, I think that should be very much it for today. And I think I learned a lot from you guys as well. So if you want to read the article, Decision Fatigue, why ชื่อเรื่องอะไร Decision Fatigue, why it's so hard to make up your mind these days and how to make it easier. The link is down below. Now, another announcement that we have for you guys if you want to learn English and at the same time learn with me นะคะคณะคนดีคนเดิมนะคะเรามีเปิดออนไลน์เวิร์กช็อปพิเศษแต่เวิร์กช็อปนี้เป็นเวิร์กช็อปที่พิเศษมากๆก็คือปกติเนี่ยเราไม่ได้เปิดเวิร์กช็อปออนไลน์ที่เป็นซูมที่แบบว่ามีอินเทอร์แอคเห็นกันเห็นหน้ากันเนาะแต่ว่านะมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับ Good Society Thailand นะคะซึ่ง Good Society Thailand เนี่ยเขาก็ได้ชวนพี่ๆหลายคนระดับเทพของประเทศนี้เลยไม่ว่าจะเป็นพี่ๆในวงการต่างๆไม่ว่า marketing podcast storytelling strategy ทั้งหมดเนี้ยนะคะแล้วก็มาเปิดออนไลน์เวิร์กช็อปพิเศษค่ะชื่อแคมเปญว่า class buddy นะคะคุณได้เรียนน้องได้เรียนจริงๆอันนี้เราต้องการที่เราจะช่วยให้เด็กไทยหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่คณะอยากจะทำก็คือเราจะเปิดคลาสพิเศษเนาะแล้วก็เป็น Zoom ออนไลน์เวิร์กช็อปนะคะให้ทุกคนสามารถมาเข้าร่วมได้นะคะแล้วก็ท็อปิกชื่อฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษให้พูดคล่องอย่างมั่นใจไม่ติดแปรนี่นะคะเพราะฉะนั้น
เราก็จะรวบรวมเนื้อหาทั้งหมดเลยว่าจะทำยังไงให้เราไม่ต้องติดแปลหรือเรียงประโยคอยู่ในหัวทำยังไงให้เราสามารถจำได้ใช้เป็นพูดคล่องมากยิ่งขึ้นเนาะทั้งหมดเนี้ยเราจะเปิดเป็นคลาสโดยที่รายได้ทั้งหมดที่ทุกคนมาลงเรียนคลาสเนี้ยนะคะตั้งแต่500 บาทขึ้นไปก็คือสามารถเข้าเรียนได้ฟรีเลยนะคะวันที่25 พฤศจิกายนรายได้ทุกบาทเลยที่ทุกคนลงเรียนมาเนี่ยเราจะเอาตรงเนี้ยไปซื้ออุปกรณ์สำหรับเรียนออนไลน์ให้กับน้องๆที่ยังไม่สามารถเข้าถึงการเรียนออนไลน์ได้เพราะว่าเขายังขาดอุปกรณ์อยู่เนาะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นแคมเปญนึงที่อยากที่จะชักชวนทุกคนมาช่วยการศึกษาไทยด้วยกันนะคะแล้วก็ได้เรียนด้วยคือทุกคนก็เหมือนได้ลงเรียนด้วยแล้วก็ทุกคนก็ได้ช่วยให้น้องๆสามารถได้เรียนด้วยเพราะว่าเราก็จะเอาตรงเนี้ยไปช่วยสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์ให้กับน้องๆมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะในโอเคใน Facebook อยู่นี่นะคุณได้เรียนน้องได้เรียนนะคะสามารถเข้าไปที่ www.thejai.com นะคะแล้วก็ลงเรียนได้เลยเนาะเราสามารถบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ตั้งแต่500 บาทขึ้นไปก็สามารถเข้าเรียนได้เลยแล้วก็นอกจากคลาสของคณะเนี่ยมีคลาสของพี่คนอื่นที่แบบเจ๋งมากๆอ่ะซึ่งอันนี้นะโปรโมทให้แทนเขานะอาจจะแบบของน้าก็เนี่ยในเรื่องของการฝึกเป็นภาษาอังกฤษฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษให้พูดคล่องอย่างมั่นใจไม่ติดแปลซึ่งแน่นอนเราก็จัดเต็มอยู่แล้วในเรื่องของทำยังไงบ้างซึ่งนะก็จะบอกเป็นสเต็ปทำไมยังติดขัดอยู่แล้วเราจะแก้ยังไงแล้วก็นะจะมีแอคชั่นแพลนให้ทุกคนเอาไปลองทำได้ด้วยเราจะได้วางแผนการเรียนรู้ของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะแต่ว่าสำหรับนอกจากคณะเนี่ยก็ยังมีคลาสอื่นๆที่น่าสนใจซึ่งพี่ๆที่เขาสอนเนี่ยเป็นระดับแบบเทพๆของวงการทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วก็บอกว่านาคิดว่าเขาปกติเขาไม่น่าจะสอนด้วยเรทราคาด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นแคมเปญที่แบบนาคิดว่าพิเศษคือเราได้อัพสกิลของเราไปด้วยไม่ว่าจะเป็นสกิลไหนก็ตามที่ทุกคนต้องการจะเรียนเนาะแล้วก็เราก็ได้ช่วยในเรื่องของการศึกษาไทยไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากชวนทุกคนมาเข้าร่วมด้วยกันอันนี้น่าจะได้ถึงวันที่10ถ้าน่าจะไม่ผิดนะวันที่19 พฤศจิกายนนี้แล้วเขาก็จะปิดรับสมัครแล้วนะคะก็เพราะฉะนั้นก็ชักชวนทุกคนเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็มาร่วมเรียนด้วยกันเพราะว่าอยากเจอทุกคนด้วยนะคะโอเคนอกจากนี้สำหรับใครที่อยากเรียนเป็นคอร์สแบบเป็นกิจลักษณะเลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับใครที่อยากมาเรียนกับเรานะเราก็มีหลายหลักสูตรที่จะบอกว่าสำหรับใครที่อยากเรียนกับเราเปิดคอร์สใหม่แล้วแต่ยังไม่แกรนด์โอเพนนิ่งแต่ใครอยากเข้ามาก่อนเราก็จัดให้เลยสำหรับใครที่อยากเรียนปูพื้นฐานกับเรานะเราเพิ่งอัปเดตล่าสุดสดร้อนคือแบบออกจากเตาปิ้งเลยก็คือคอร์ส3 คอร์ส beginner นี้พูดฝรั่งได้ดังเสก conversation pronunciation นะคะเป็น3 คอร์สที่เราเพิ่งอัปเดตใหม่ล่าสุดจัดหนักจัดเต็มขายหน่อยดีกว่าโฆษณาสักนิดนึงแทบจะโกมจมจองอันนี้คือคอร์ส beginner นะคะสิ่งที่เราได้ทำมานั้นก็คือตลอดช่วงที่เราหายไปประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมาก็คือจมอยู่ในกองนี้นะคะเราก็ทำการอัปเดต curriculum ของเราเนาะสำหรับคนที่ต้องการปูพื้นฐานภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นมันจะพูดเรื่องของการทำยังไงให้เราสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นโดยที่เราไม่จำต้องกังวลเรื่องของ grammar เรื่องของการท่องจำอีกต่อไปเนาะเราปรับวิธีการเรียนใหม่ยังไงได้บ้างเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องรู้เราก็จะปูพื้นฐานให้ทั้งหมดสำหรับใครที่อยากมาเรียนนะอันนี้นะพูดแบบจากมุมนะทุกคนในเว็บไซต์ตอนนี้คอร์ส3 คอร์สเนี้ยมันขึ้นไปอยู่ตรงนั้นแหละเพราะฉะนั้นมันจะมีคอร์สแซมเปิลที่ทุกคนสามารถลงแบบเรียนฟรีได้ก่อนฉะนั้นถ้าทุกคนเข้าไปที่ www.frangakmo.com ตอนนี้นะคะทุกคนจะสามารถที่จะทดลองเรียนฟรีได้นะคะแต่ละคอร์สเนี่ยมันจะมีคอนเทนต์ฟรีให้ทุกคนทดลองฟรีแซมเปิลฟรีเลสซั่นเนี่ยอยู่ประมาณ 4-5 วิดีโอได้เพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ 3-4 ชั่วโมงที่สามารถเรียนฟรีได้เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถกดเข้าไปที่เว็บไซต์ www.frangakmo.com นะคะแล้วก็เดี๋ยวนะแปะให้โอเคนี่www.frangakmo.com แล้วก็ลองไปทดลองเรียนฟรีได้เลยว่าเราชอบแบบนี้ไหมถ้าเราอยากจะเรียนภาษาอังกฤษเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเราควรต้องรู้ไหมแล้วเราจะปรับยังไงคือมันมีของฟรีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนไปลองเรียนได้เลยนะคะ alrighty ไป
think that should be it for today is there anything else มีอะไรไหมนะอ๋อลืมพูดถึงงอนอื่น อะไรเนี่ย decision fatigue and we also have think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำนะคะอันนี้เราจะเน้นเรื่องของวิธีการเรียนโดยเฉพาะเนาะ English for Career Development นี่สีอันนี้นะคะจะเป็นคอร์สสำหรับคนที่ต้องการใช้ภาษาอังกฤษให้เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นสำหรับการทำงาน email writing business meeting business negotiation giving feedback conversation at work all these things นะคะแล้วก็มีคอร์สสำหรับ presentation โดยเฉพาะสำหรับใครที่ต้อง present เป็นภาษาอังกฤษพูดต่อหน้าคนเยอะๆเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันไม่ใช่แค่พูดได้แล้วแต่ต้องพูดให้มันดึงดูดโดดเด่นโดนใจเป็นมืออาชีพนะคะอันนี้ก็จะเหมาะกับคอร์ส Speak Brilliantly Excel at Public Speaking and Presentation at Work นะคะ Teach English is Cool ก็จะเป็นคอร์สที่นะคะเน้นในเรื่องของการที่เราให้ know how แล้วก็ resource ต่างๆชี้ช่องชี้ทางให้วิธีการต่างๆสำหรับการสอนออนไลน์สำหรับคนที่ได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วแต่อยากที่จะสอนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะไม่ว่าจะหารายได้เสริมหรือว่าขยายโอกาสให้ตัวเองก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็จะเป็นคอมมูนิตี้ที่เรามีเน็ตเวิร์กของคุณครูติวเตอร์หรือว่าคนที่สนใจในเรื่องของการสอนออนไลน์นะคะอยู่ด้วยกันนะคะ Teach English is Cool โอเค I think that should be it for today อุ้ยวันนี้เสร็จแล้วโอเค alrightพี่คณะครับเวิร์กช็อปน่าจะเปิดรับสมัครถึงวันที่19นี้ค่ะวันที่19นี้คิดว่านะหรือลองไปเช็คในเว็บไซต์อีกทีนะคิดว่า19นะแต่ว่าลองไปเช็คในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะมันน่าจะมีเขียนรายละเอียดอยู่เนาะ Okay, if you like this episode of English Chitchat, please leave a like, share this with your friend and family so that all of us can practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Line official account. คล่องขึ้นแล้ว Okay. All right. Thank you so much for tuning in. I hope you have a great time. I hope you had a wonderful November. And I hope things are getting better. If not better, then it doesn't get worse for you all. Yeah, I think that should be very much it. All right. That's it, I think. Yeah. Thank you so much for today. I hope you gained something out of this live. If you ever felt like you have this decision fatigue, please feel free to take these techniques we have learned from the article today and keep trying to do better because I'm trying to do better every single day as well. Not the best, but trying to do better. Okay. All right. Thank you so much, guys. That's it for English Chit Chat today. Have a good night. Bye bye.